Дийцар чӀирхочун хӀусамехь. Яздинарг Берсанов Хож-Ахьмад. Акмолинский областехь дарц даьллачу хенахь тилла нохчо. ЗӀенан богӀамаш тӀе а нисвелла, дӀавоьхуш цхьана юьрта кхаьчна иза. Хьалха шена дуьхьал кхаьччуьнга хаьттина цо: «Нохчий буй кху юьртахь?» — аьлла. Нохчийн доьзал чохь болчу цӀенна тӀе хьажийна иза. Оцу цӀийнан кор тоьхна. «Со тилла лелаш ву, чу вуьтур варий аша?» — аьлла, вистхилла иза. «Дера вуьтур ву, схьа чоьхьа вала», — аьлла, хӀусамдас чу вигна. Махка дахале хьалха, ца хууш шен карах стаг велла, лур ваьлла лелаш хилла и стаг. Ша чоьхьа ма-велла, бухара хӀусамда вевзина цунна. Иза хилла хӀокхунна карах веллачун ваша. Воьхна ларамза веана хьаша. Жимма ша меттавеача: «Сан цӀий хьанал до ас хьуна, со вей дӀаваккха», — аьлла цо шен чӀирхочуьнга. «ХӀан-хӀа, ас хьо вуьйр вац, ас Делан дуьхьа вуьту хьо», — аьлла витина боху цо шен мостагӀа, и шен хӀусаме нисвалар бахьана долуш.